Assalamualaikum Pak Rudi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Pak Rudi bersama keluarga? Alhamdulillah, saya beserta keluarga sehat semua. Alhamdulillah ya. Pak Rudi, saya kesini itu mau menanyakan sesuatu pada Pak Rudi. Mengenai masalah apa ya Mas? Bulan kemarin Pak Rudi kan baru mengalami sakit batuk. Betul itu Pak Rudi? Oh iya betul. Bisa ceritakan mengenai penyakit yang dirasakan pada saat itu? Bisa Mas. Jadi cerita singkatnya begini. Sakit batuk berak yang dirasakan pada waktu itu dibarengi demam, badan juga panas, kepala kadang-kadang pusing, suaranya juga serak, dialami sampai 3 bulanan. Berarti selain batuk juga suaranya serak sampai 3 bulanan itu? Betul, karena terus terang saja saya proaktif. Biasanya sehari habis 3 bungkus Mas. Semenjak konsumsi obat herbal dari Denatur, untuk merokoknya sekarang saya yang tadinya 3 bungkus paling 2 bungkus jadi berkurang ya? Jadi berkurang dalam sehari. Tadi Pak Rudi menyampaikan sudah mengkonsumsi obat herbal dari Denatur. Nama obatnya apa itu? Nama obatnya Detopar sama PPK. Saya dapatkan lewat online Mas. Oh, lewat online ya? Iya. Setelah mengkonsumsi obat tersebut, yaitu Detopar dan PPK, ada perubahan nggak Pak Rudi? Alhamdulillah, di hari pertama sampai hari ketiga ada perubahan. Tapi untuk keseluruhan belum begitu menonjol. Perubahannya baru kelihatan merokok saya jadi berkurang. Demam dan pusing sudah menurun. Batuknya juga sudah berkurang. Nah, setelah habis 1 paket Detopar kurang lebih 1 mingguan, baru apa yang dirasakan saya benar-benar hilang. Tinggal mengobati pita suara saya. Kemudian saya membeli 1 paket lagi Detopar plus Gurah. Dan sampai akhirnya bisa benar-benar sembuh total. Obat herbal Detopar dan PPK dari Denatur bagi saya benar-benar manjur. Alhamdulillah Pak Rudi sekarang sudah sehat ya. Ini yang terakhir dari saya. Seandainya ada keluarga atau teman dekat yang sakit seperti yang pernah Pak Rudi alami, apa pesan Pak Rudi buat mereka? Ya, saya sarankan untuk yang lagi mengalami batuk berlendir sampai berdarah, serta untuk memelihara kesehatan paru, ingat Detopar dan PPK dari PT Denatur Indonesia, insya Allah bisa mengobati Anda sampai sehat kembali, seperti saya. Dan untuk memperbaiki pita suara yang rusak, saya anjurkan Anda menggunakan Gurah dari PT Denatur Indonesia. Obat herbal Detopar PPK benar-benar manjur. Baik Pak Rudi, sebelum saya pamit, saya sampaikan terima kasih atas waktu dan kesediaannya untuk menyampaikan kisah nyata mengenai sakit yang dialami Pak Rudi. Semoga Pak Rudi beserta keluarga diberi kesehatan dan usahanya tambah lancar. Amin Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Detopar dan PPK dari Denatur memang manjur, luar biasa. Serta Anda yang sedang mengalami sakit pita suara, gunakan Gurah dari Denatur Indonesia. Benar-benar manjur, luar biasa.